Sêmtirnâk a tuampi 5. Adam ih tesinfa pawl. A tanglam pawl chu Adam ih tesinfa an si. Pathian in minung a serhsiam tik ah, amah Pathian muimêl keng in a serhsiam. Pathian in mipa leh nunau a tuah ih sêmsua an si ni ih thok in thlawsua a pêk ih, minung ti ah a ko. Adam chu kum 130 a kim tik ah, ama ih muimêl keng in fapa a nei ih, a min ah Seth a sak. Chuih nu ah kum 800 a nung lai. Fanu leh fapa dang dang tla a nei ih, kum 930 a ti ah Adam chu a thi. Seth chu kum 105 a ti tik ah fapa Enosh a nei. Chuih nu ah kum 807 a nung ih, fate dang tla a nei. Kum 912 a ti ah a thi. Enosh chu kum 90 a ti tik ah fapa Kena a nei. Chuih nu ah kum 815 a nung ih, fate dang tla a nei. Kum 905 a ti ah a thi. Kena chu kum 70 a si tik ah fapa Mahalalel a nei. Chuih nu ah kum 840 a nung ih, fate dang tla a nei. Amah chu kum 910 a kim ah a thi. Mahalalel chu kum 65 a si ah fapa Jared a nei. Chuih nu ah kum 830 a nung ih, fate dang tla a nei. Kum 895 a ti ah a thi. Jared chu kum 162 a si ih, fapa Enok a nei. Chuih nu ah kum 800 a nung ih, fate dang tla a nei. Kum 962 a ti tik ah a thi. Enok chu kum 65 ah fapa Methuselah a nei. Chuih nu ah Pathian thawn pawlkawm aw in kum 300 a nung ih, fate dang tla a nei. Enok chu kum 365 a nung, Pathian thawn pawlkawm aw in a nung ih, a hlo ta, ziangahtile Pathian in a lâk a si. Methuselah chu kum 187 a si tik ah fapa Lamek a nei. Chuih nu ah kum 782 a nung ih, fate dang tla a nei. Kum 969 a ti ah a thi. Chun Lamek chu kum 182 a si ah fapa a nei ih, Bawpa ih serhsiam mi leilung pa hrim hrim ah hin, hi fapa chu ka zonzainâk sung ihsin i suahtu a si ding, ti ah a ti ih, a min ah Noah a sak. Chuih nu ah Lamek chu kum 595 a nung ih, fate dang tla a nei. Kum 777 a ti ah a thi. Chun Noah chu kum 500 a si tik ah fapa pathum a nei: Shem, Ham leh Japheth an si. Sêmtirnâk a tumpi 5.